tarigisi Augustarni nilitum District Hospital amen pen Northeast Karbi Life wa channel hin pen nilitum hospital alam eson soni mate abirta kipi pondo la pen la so birta mate la so news nilitum takelang dun pen nilitum penangan soni son thomalam do alang litum keklang pon setame la so keklang along penangan ritar lipameka ke mate pilopupo kachetonte lam mate birta do la so posinilitum Hamren District Hospital la hinpen pinilam klar ka chipi phansi nilitum pini press conference nang hanglo lasi kapangchenga bangke nilitum Hamren District Hospital ke akimila la pen la bangke litum okpran pilopupo ke lang asai hemlo lasi laso asai hemlong ke nilitum phan ke important nai mate priority ke nilitum ke patient atuma okapran ke me hinlo nilitum phan ke priority lo lasi nilitum hospital ke meji aphan mate patient atuma phan uthot thu kelang ke me senji aphan journalist tuma hin pen punon barada tuma hin pen punon se tame mesen me et alam nang ke than dun mate na peklang dun bang ke nilitum taninga rong se tame arnisi alama bang mate abirta bang ke nilitum hospital ke claim atuma phan puse tame ning runhup lama son lo la pen uthot rada tum nilitum phanang ka cho akha tum phan se tame alang litum phan kapa phere mate ning kapa oi mate ning kapa jang je alama song si klang det lo la sinilitum hospital along la so alam chini det pen nilitum puthotu la so alam mate la so incident arni alama por nilitum ritar lipen soni son thomalam do nilitum ka peklar kang tungalam la si son penang than pon pangchengpo pilopu pon angkele poralam nilitum hospital document along do nanglitum jongsi lang intung pelotangte la nilitum prescription slip lo ladak tok pameka lo 11:28 amc alang litum registration nang kurilo mate nili hala swarni khobor endun lo hala swarni patient dopik putakali la salang litum inghong te inghong nang ni pin lo wang phit pen registration claim phit lo la pen apor ke ladak si tok ang lo la sinilitum kachobai ta kali bante nitum ako ke lar putakali setame alang litum news along ke tok bangke mate kapaklang bangke patient atum baji sir ke pen sinang kang hong lok lo pusi ke tok lasi ladak ta kachetonte bangke dokok lo puthothu bangke pilopupo patient aphana bang hala swarni registration claim that pen NCD room mate pilopupo hala dak blood pressure sugar high hui la basic check up kuri that pen nilitum medical officer along mate OPD arni mate di lasi OPD along pon phit lo lasi OPD along pon that pen nilituma medical officer lo nilitum nonta nang chitong dun lo doctor nampui alang li si patient aphan panghong hepin pen nili nang than lo ke hala sorni ke patient le ke do ota kali la si patient aphan ke one pen lang long phit lo la pen lang de jadet pen patient condition high hui lang ejat pen alang li patient guardian atum phan than lo admit nangi la so patient ke la pen admit pen avia test eson soni claim nang ji la pen la claim that pen pilopupo hala kipinang ji abeji hai hui sitame alangli tokpidun pen patient aphan female ward long admit long la pen baji kre sirachi tim alangli tum registration kuri that pen ke alangli tum hospital award along 12:30 ke alangli tum admit long phit long la pen admit that pen sister atum pusitame alangli tum aphan beji kipinangi ko pipima avites hai hui pipima kuri ning sitame pangcheng phit lo lasi alang lituma news along ki pupon ke doctor talang le ada pen harni gang saman panghong rat pusi ki pu setame labang ke nang litum ta theklong tak lo la pen la tak ni tuma document long setame ke do tang lo je patient phan ke lang le ke kali nilitum doctor atum lang dun et jadun et si patient phan admit pon lo la pen number ke thoma bang ke blood test nogan ka pothai pualam lasi blood test bang ke nilitum hospital along in house laboratory pudo mate ke nang sot via test hai huya bang ke nilitum hospital long sitame nilitum claim pon bom lo la pen eson soni ke claim un eda bang ke la government hin pen la krasna po scheme do la si patient atuma phan tangka pijok plot pen pusitame la so via test claim pon lo setame la so via test phan ke claimi phan bang ke nogaonan si pothainang kok titilo la pen jasemet ke hala swarni la kidney test pen la liver test a machine mate biochemistry analyzer pulo
nilitum along ruini bak dolo kahing no nilitum carbonai je phan bor ibom lo setame machine complicated hoi matsia sap so pornang chetlo lasi hala so hut la so machine kahino daga joine la so pot keklemun son soni bangke nilitum krasna andar si nogan pothainang koklo lasi rada tuma phan kapaklar ji alam bangke la puhinlo nilitum avia test ke doan ka ve an hala pusi pothai la pu alam ke kali ba private pen sipakuri la pu alam kali la eson soni ki un edet huda bangke nilitum patient atum bhanta tangka pijok plot pen pa unang pusi nilitum noganon pothainang kok ditilo lasi la so alam bangta nilitum lam klar ka chipi ponlo la pen puthot thu pilo pupo bang ver tum ke chinin chewang verwe tum bang ke chinin ne data thek setame nilitum hospital along a system mate ka function abang ke la puhinlo nilitum adapta ephong la treating doctors pulo mate kelang dok kelang vega doctor atum adapen arnigang sam ephong phong ke rounds chipi la pen ang bongjong si alang litum pine ka sik sak do mane serious te jadet pusitame nilitum along 24/7 dak hospital along emergency doctor do alang litum si pine ka sik sak do plong te sister tum hang pen jat pen patient atum phan langdun fit la son our site do la si hala sorni bangke alang litum pilopu po hospital long admit long lo patient abang ke clinically stable mane clinically abang ke pilopu po la son tongsilo son serious pic symptoms la sona bang ke ave pressure high hoita normal jata normal la simane avita sa hui kuri pen japen kang hong lo report nang le le ako setame patient atuma bang doctor mantulo wangji pulo first ako bang ge sister tum pulo pilo pupo rounds phanke wangji inghong chenon si thandun lo la pen putho thu aro khontai si hinia phi alang li tuma bang doctor mantulo ke wangji pu arjudam thulo hala su huda bang sister bang arjudun lo doctor wangji setame nang li tum non pine tongselo patient kereng no doma pusi sister bang arjudun lo amat si o asap so durbol hi do pu la si sister bang setame doctor phan call fit lo immediately 4:40 pm pulo documented time bangke la si 4:40 pm call fit pen doctor bang setame within 5 minutes emergency cheo bup si patient han nang lang thu pan bang thu phit lo la pen patient han lang bom jat bom ahut pilo pupo la nili tumalong cbc mate hemoglobin bang ke abi test bang iklemun bom lang la si hala so good exact apor ahut la cbc report bang tanang le lo la pen ladak hemoglobin bang ke 4 gram vet mate 4 gram vet par ke 4 gram vet hemoglobin ke labang ke severe anemia pwa case lo mate ekdom abi pina condition lo abi ki pinangia condition na pilo pupo level an lo ake sulo la si la so apot doctor bang lang jat pen patient atum mate guardian num han hang si than lo je patient phan ke abi pinangi jat nangi nilitum hospital long ke blood bank facility ke abi der lang apot nang litum abi ke doadim mate abi ki pidam jia phan le nang litum unte chipon de noi pusi doctor bang ta lang litum han counseling pilo la pen alang litum ta pilo pupo arjudun lo la pen puthot pilo pupo adha ghontang bong alang litum patient aphan refer ta chipon phitlo la si pilo pupo la bangke lamklar apijut lo la si nilitum ahin district hospital Hamren